Марем укхаза начальник йола пхелагӀа шу да. Из кхалсаг я аьнна ала доацаш, атта маӀа саг я вӀаштӀехьдаргдоацаш, са белхаш хьадайташ, ший даиман тӀалатташ. ДӀа-хьа ваха везаш хӀама хьатӀаяь, материал дукха хӀама дий укхаза, ремонт там еча хана. Кхы массаза массадола кхоачам хул мича хул. ДӀавахийта саг, е ше яхе, е хӀама хьатӀае, де бийса ца къувсаш, как говорится. Из болх хьабайташ ший хурам да укхо. Къаьна ма йий тха сети, у нас же сети старые все. Теплотрассы, всё это старое, советских времён. Трубы. ХӀанз по новой хьадеш дар, конечно, уже по новой технологии делается. Но это из деррига хьаде хьожаш, из устранять деш неполадка хӀама, тоае хьожаш, ремонт, ханнахьа е котельный подготовка еш к отопительному сезону. Иштта дика болх ба Марем, ший хур да. Нахаца, это дика нахаца, хоза тарлу Марем. ЖКХ даькъ тӀара болх хьоахабича вайна хеталу, царна унахцӀено лораяр шахьара куц хозленца эргадаккхар да аьнна. ХӀаьта 2021-ча шера денз тайп-тайпара бе-бе долаш декхараш да цар. Организаце болх бекъа ба. Цхьан даькъа вӀаштӀардаь цӀеношка, берий бешамашка, ишколашка, Ӏан замана йӀовха лоаттаеш, наьха вахара хьал аьттонаш кхоачашдергдолаш дӀахьош да балхаш. Таханарча вай программа турпалхо Темирханаькъан Марем МагӀалбике цу хӀаман керте латт. Юххьанца город цӀена лоаттаяр хиннад цун балха кхоачам лоаттабар, бакъда из диза кхоачашдарах Ӏаьдало тешал деча каьхаташца белгалйоахаш, таханарча ден кулгалхо я из. В 2008 году я нисса эггара первый балха. Я работала с дворниками. Царца мастером участка я была по благоустройству города, по саночистке города хиннай со. 2008 года по 2021 год царца баьб аз болх. Мастером была участка, тӀаккха начальник участка хиннай со. В 21-м году, 17 июля я приступила начальник ЖКХ я со хӀанз. Хьал тӀаккха, эггара хьалха юххьанца Ӏа болх болабеча хана, хӀанз санна цхьа хала боацаш болх, из кхыча тайпара баркхьа болх бецарий? Сай болх дукха безар сона, са болхлой дика бар, уважение яр тха, и к рабочим у меня было, и рабочих ко мне было уважение. Тха лоархӀам бар тха тхайна юкъе. ТӀаккха йоах, иштта цхьа аьттув баьнна, не то что аьттув баьнна, иштта болх дӀахьоргба аьнна хеташ, наверное, иштта оттадаь хургья со кулгалхо. ХӀанз нормально дӀабода са болх вроде бы. Конечно, хало да, тепло городу предоставлять деш да тхо хӀанз йовхал наха. Бывает, бийсан шиъ даьлча болх ваь везаш хул, кхоъ даьлча болх ваь везаш, порыв хул, аварийный ситуацеш хул. Но и тем не менее справляться деш болх хӀама бу оаха тхоай. Болхлой шоайла барт хиларца хьатӀаийца декхараш дизза кхоачашдарах чоалхане хӀама нийсденна дац укхаза болх беча наха. Котельни шиъ я, дика-дикагӀа бола говзанчий боахк укхаза. Хьехача хана цар кийчо ю, шийлача заман духьал болхаш. Массадола хӀама хана йоахал тешалу, къаьнара хий чу дола турбаш хувцаш, шоашта чудоагӀаш долча доазон тӀа дӀакхухь цар балхаш. Цу хӀаман аьттув лу шахьарча наха. Ну, тхоай еш йола обычно текущий ремонт хӀама я тха, подготовка к зиме еш я, хӀанз паргӀата долаш мел атта яр сезон йоацаш вай зимний. ТӀаккха хӀанз болх беш а, фу оал цунах, мэр города Галаев Муса чӀоагӀа тергалу ю тхона. Тхона эшача хӀаман хьожаш, дӀаводаш, хьавоагӀаш, къаьстта цунна баркал ала лудар тхона. ТӀаккха тха хьаким Марема чӀоагӀа гӀулакхе хьожаш я. И белхалой тха берригаш как одна семья, любое время дийнахьа, бийсан хьабийхача белха хьатӀабоагӀаш ба, хотя у некоторых отпуска, я же без содержания отпуски ба. Эшача хьатӀабийхача хьатӀабоагӀаш болх беш ба. Укх метте тхоай котёл, электрооборудование хӀама наладка еш из да оаха, тӀаккха задвижкаш хӀама тоже проверяем, разобрать деш, тхоай проверка еш из деш да. А в данное время тхо Этышева 4 болх беш доахк, теплотрасса обновлять деш доахк тхо цига. Дукха хӀанз вӀаштӀардаь цӀенош аьлча, эрсий меттала квартираш я-кх уж. Дукха хилча, болх дукха бе безаш хул шун, хилац цига фу эш, мала эш, хий дӀатасса дукха хӀама де дезаш хул, хилац? Хул дар, обычно фу оал цунах, ара морозаш тӀехьа моттиг хилча цу хана болх алсам хул тха бе безаш. ХӀана аьлча, всё, как сказать, при морозе всё сжимается, при тепле разжимается, сама же тоже роль играет, хотя это всё железо. Свет дӀаяьнна, свет хьаелча гидроудараш хуле, тоже работа добавляется у нас бывает. А так, в основном, ер болх, хьалха мо хала болх а бац ер, котёлаш современный да ераш, цхьан операторо управлять деш котёлаш да ераш, дӀабоабе хьалсага, вал проблема хӀама йоацаш, полный автомат. Оборудование керда вай? Оборудование керда вай. Хьалханара хьай кара факел дӀачухьокхаш, цӀи хьалсага езар, хӀанз кнопкаш дӀа-хьа езаш мара яц. Токаца я-кх хӀанз? Токаца, газаца я, но автоматизированная. Бакъда цу ток хьаяларга хьежжа ма хулий из хьалсагара? Хулдаьр, свет дӀаяьлча автоматически отключаться ду, газ дӀаяьлча автоматически отключается. Юха хьаелча, контролировать де дезаш хул, так всё автоматики. ХӀанз хьахьокхаре, ама, мала фу болх, мала функци выполнять ю акхар? Ну, хӀанз ер хьалсугаш аьнна яхий аз дер. Ну, хьалсугаш аьнна, вай цӀа эггара хьалха цига щит латт вай, щита тӀа вега фу оал цунах ала, каждый котёл по нумерации из деш, хьай по номеру. Из штекер хьала а техе, цул тӀехьа хьа тӀа ве газ хьа а еле, и мы вот заводим котёл. ТӀаккха ер болх бе дӀаболабелча, фу оал цунах, пламя хьалсугеларе, загорается зелёный глазок. А нагахьа санна ошибка хинна моттиг хуле, ер красный сигнал я, он показывает. Юха перезагрузить йича, хьа метта боагӀа из. МоллагӀча хана хӀама нийсдала йиш я-кх, моллагӀча хана хьатӀадахка кийча хила дезаш да-кх шо, деций? Дийнахьа, бийсан. Любое время кийча хила дезаш да. Летнее время, фу оал цунах ала, паргӀата да тхо, зимнее время, можно сказать, круглосуточно наготове. Кхераме болх бий? Кхераме болх бац. Просто цхьаболча наха, цхьа фу оал цунах, шумаш ловш болча наха, цу наха нагрузка хул укхаза дега. А так, хӀана аьлча, шум латт, вон гулам, цхьа не такой шум, как бас, короче, из деш. Цхьаволча саго лац из шум, а так все рабочие привыкли, из вредность я-кх тха укхаза яр. Укхаза дӀалуш йола йовхо, ший цхьатарра йовхо я. Тхоай определённый ара температурага хьежжа, у нас вон, тхоай шкала я, хьалтӀа латташ, какую температуру держать, в какую погоду. Но у нас с запасом йоккха лоаттайо температура. ХӀана аьлча, старые домаш, трубаш старые, они могут быть забиты, наха дӀакхоачаргйола йовхо, забита трубаш да. О, из ду. КӀезига хьалсовйоаккх газ. ХӀара саг декхарийла ва ше вахаш волча паччахьалкхен низам лораде. Цу юкъе доагӀа коммунальни хьал Ӏалашъярах дӀадала деза декхар. Цхьаццабараш цу гӀулакха сутара беце а, шоайла бувзам хила ма безза хиларах, Марем даькъ тӀара дукхагӀа бола бахархой дега гӀозаленца ювц шоашка йола паргӀато. Уж мо бола нах масал хила боагӀа кхычарна. Ай, деза, болхлой оаха, цун болхлой оаха, Марем ше йоагӀа. Подвала чу, массанахьа отопление я тха, подъезде я, хьажа-хьаже проверки перед отоплением предупреждать деш, кхы объявленеш наӀара хьалтохаш, заранее, чтобы дома были, опрессовку будем делать. Шоай даьлча хьажал, шоай причины проблем яле хьаалаш заранее, отопление йолале хьаалаш, аьле, заранее они начинают оповещать людей. Каьхаташ хьалтох и наӀара тӀа ух тхона цун. ТӀаккха цӀагӀа волаш воацаш ма хулий саг цун. Цудухьа проблема отопления тхона хиннаяц, обязательно цу хьожаш цар цхьа шу дита дац цун. С отоплением проблема яц тхона. Так что, что? Эггара вахарга эшаш хӀама да из тӀаккха. Къаьстта Марем ше йоагӀа хьайоагӀац? А йоагӀа дер, Марем йоагӀа, цун болхлой боагӀа сона, поименно, из Аслан яхар вов сона, цун вож жезац, но аз фамилеш хаттац, потому что шоаш е кран йоле еза, чухьна опрессовка еча хана, из деш, дренировать де дезача хана, хьаалаш, шоаш ца хой хьаалаш. Вот, она тоже, цун, ер йолча, вот, подвала чу хьожаш, массанахьа хьожаш, вал проблема. По поводу отопления вопросов никаких. Вообще чётко они работают. ХӀанз дувцара, хоза хета алара дац, цун, потому что тхона проблема хургья ма йий из. ТӀаккха проблема хургйоацаш, тахан тха йолча, уж проблема оаха дӀааьлча, тхона атта ма дий, цхьа аьнна тӀехьа отопление йоацаш тха дусаш, тхона во ма дий из. Нормально, проблема хиннаяц, Даьллахьа хиннаяц. Даже подъезде я тха батареяш, цун подъезде даже зажар латт, Ӏайса латташ. Потому что шийла ларе заж латталургдолаш дар цун. Проблема яц, Даьллахьа да-кх. Ахча дӀадала ца тугаш, иштта хӀама хул, мел чӀоагӀа хӀанз шийна кхоачам хулаш дӀадала дезаш да-кх из, деций? Даьла, дӀа ма лу оаха. Потому что отопление езаш я. Отопление еза, хий, свет, газ, всё это нужно. ТӀаккха из доацаш вай дисача, Даьллахь, дац аьнна, телефонаш етталу, или телеграмма калана болу язде-м. Из йоацаш хьайна могаш ца хилча, надо платить. Укх даькъ тӀара ЖКХ болхло 29 ва. Йовхал дӀаяла езаш 48 гӀишло чуйоагӀа МагӀалбик городе. Керастера инженер йолча Цхьорой Маринас белгалбу, шоаш дӀахьош болча балха фу кхоачаш ду. Площадь мы отапливаем всего около 140 тысяч квадратных метров. Дома около 100 тысяч да тха, многоквартирные дома. И остальная площадь, вот эти здания, что я назвала. Вот. Работаем мы в круглосуточном режиме. Да, укхаза тха оператораш, аппаратчикаш, мастер, слесараш, берригаш котельни болхлой, круглосуточно, шоай сменни болх ба, сторожа, также охрана. ТӀаккха аварийная ситуация хӀама хилча тоже заявка хьалу начальника, сона, мастера, диспетчера. ТӀаккха аварийно в любое время дня и ночи выезжать деш, устранять ду. Да, теплотрасса хӀама хинна. Ну, значительный тха хиннаяц авареш глобальный, но это цхьацца хӀама хилча сразу устранять ду из, чтобы не оставить ни город, ни, да, дола дар вӀаштӀехьадоал. Просто хӀанз цхьайолча Ӏай, хӀанз цхьа укх шера ма хилларий вайна цхьа геттара шийла этта. Цу хана цхьацца мелкий цхьацца хӀамаш хиннадар, уж экстренно устранить дир. ХӀара вӀаштӀардаь цӀеношка бахаш болча наьха коммунальни хьал цхьатарра латт. Цхьан фусамера уж болча санна, массане дакъа лаца дезаш хӀама да. ХӀаьта сона ха лайра, къаьстта ший цӀен йӀовхо лоаттаеш болча наха мишта леладе деза ахчанцара гӀулакх. Индивидуальный ераш тха домаш дий, хӀанз хьа мел деш дола новые домаш, шоай индивидуальный ма йий отопление, они к нам не относятся уже. А вот эти 40 домов, это централизованное отопление. Мы подаём им тепло. Но юкъе-юкъе я цига квартираш, индивидуальный шоашта я. Они уже горгаз, относятся к газовикам, они должны счётчик поставить и платить шоай, как обычно, ший котёл латташ вола саго деча тайпара. Оплату цар, тхона хӀама дала хӀама лац цар. Укх котельница дувц вайна, укхазара йӀовхал дӀаяла маца тӀалу, маца йолу? 15 октября до 15 апреля. Ах шера я тха. Цхьа иштта приказ хӀама хуле, цхьа шийла бӀаьсти хӀама хилча, продлевать ду. Ну, распоряжение хӀама хилча администраци. Цунга хьежжа хьалхагӀа дӀайолаелар тарлу из луций? Ну, цхьа хьалха шийла этта хилча, цхьадолча хана хул, иштта наггахь хул из мо хӀама. Цхьа е персонал ший хана обучение йохийт оаха. Шоай документы хӀама хьалу царна. Каьхаташ хӀаьта массадола хӀама каждый год технадзор, проверка ма йой тхона. Из деррига. Тхо уже аьхки из деррига хьакийчду оаха. ХӀанз дукха дар мала болх беш да оаш, вешта хьожаш хул-кх шо укхаза, кийчо еш да-кх шо, дийцад дукха? Кийчо еш да, ремонташ ю, котёлашта, да, любой укх котельни тоае еза хӀама дукха ма йий, насосное оборудование дукха хӀама ма дий укх. ТӀаккха, ну, ближе уже к осени, конечно, дукхагӀа уже болх хьабе хул. Ну, и теплотрассы по участкам тоае еза моттигаш. Тхо еррига оргтехмероприятие, план ма йий тха подготовки. Цу планага хьежжа болх хьабе хьож тхо. Цига дӀадахе, цига хьож нах бахаш йола моттиге, цар хьал мишта да? Нах бахаш моттиге хьож, тӀаккха из хӀара дома ма йий иштта участкаш. Цу ший хӀара доме участкага хьож. Ремонт хана-хана, аз яхача тайпара, ветхий ма йий тха сеташ дукха ераш. Цудухьа е езаш хул уж ремонташ. МоллагӀа волча саго мел дукха мара ший болх болча метте ха ца яккхарах, уйлаш кисар хьалхара ханаш я. Со балха араяьннача хана, это подготовка к 9 мая дар. Как раз цу шера вай первый парад яр вай городе. Подготовка к параду, бакъдар аьлча, круглыми сутками балха хиннад тхо, балхалой тхо, ну, подготовка йича хана. И тӀаккха, ну, мы справились, первый моттигаш йоахар оаха массахана по очистке, по саночистке города, постоянно мы занимали первое место. Дега гӀозаленца дувц программа турпалхочо. Ше кхоачашбеш хиннача балхага хьежжа, кхыча шахьарашкара болхлой иха хилар. Из бакъдеш да, ше йолча метте тешам йолаш хьайоагӀилга. Цар мишта лелаю, как они справляются по саночистке, кӀезига хьажа фу ду, мала ду аьнна, байтар, ший замаш уже баьхка хилар, проблема хиннаяц тха. Аьхки покос хулар, уборка территории, ай ежедневно уборка снега дар тха. Тоже ночной сменаш яр тха, лоа доагӀача хана бийсан болх бора, цхьачар бийсан бора, цхьачар дийнахьа бора по сменам шоай. чтоб Ӏуйрийна наха дӀабаха, хьабаха аьттув хургболаш. Моттиг юкъа ийса, моттиг нийсъеннад шоана, ялар? Цу хана вайна яц юкъа ийса. Проблема, конечно, хиннай проблемаш, потому что инженерные сети нулевой мишта я массанахьа. Мы, конечно, стараемся хьатоае, менять де трубаш, хӀамаш, тха низ дӀакхоачаш беса болх бу оаха. Проблема йоацаш цхьаккха болх мишта ба. Ну, тхоай балхах кхераденна, юхадаьнна дац тхо. ХӀара саг цхьацца хӀаманца аьттув боаллаш хул. Маремага хатта лайра тхона, укх даькъ тӀарча къахьегамхочунга хила дезар фуд, малагӀа хӀама да цо керте лоаттадар. Хьисап хила деза сага. Хьисап, из хӀама хьаде, хьисап доацаш вола саго хӀама дӀадала мишта да. Цун мел хьанар дале, кхоачаш пайда хургдац. Кхоачаш хургдац, хьисап ца хилча, хьисап яхар фу аьлча да, из хӀама хьаде, уйла дӀатӀахийта, из хӀама хьанийсде, кӀезига хьисап долаш хила веза саг. А болх кхоачашбе вӀашта ца долаш, дӀабаьнна саг нийслой? Хиннавац, хиннавац. Хиннавац. Со хьаеча хана денз, 21-гӀча шу дий, 2021-гӀча шу, сай болаш ба, болхлой болаш ба са. Масала, хӀанз болхлой гулбай шоайла, эрсий меттала аьлча, совещани да. Да, да. Совещани йолча хана малагӀа хӀама да Ӏа царга оалар болхлошка? Фу кхоачашде, мишта хила деза да Ӏа тахан? В первую очередь аз царга оалар да фу хой хьона, в любое время дийнахьа-бийсан вай в строю хила деза. Любое время аварийная ситуация хуле, на связи хила деза, болх хьадахка деза. Да, хӀанз были моменты, вот даже до утра болх баьб оаха. Аварийная ситуация, садика, школашка прорыв хӀама хилча, вообще цӀа ца долхаш, со сарцани йолаш, до утра болх беш моттигаш нийсъеннай тха. Ну, хӀанз ахкан заман хана тхоай моттигаш, тхоай могаш беса, труба хийца, там, теплотрасса тоадаь хӀама дой, ну, масса даьмаш вал, непредсказуемые ситуации, труба эккхар же, воздушный я тха, подземный я тха теплотрассаш. Тхоай могар хӀама ду. А харца нах хьачуяхка иштта хӀама нийслой? Жителаш, многоквартирный домаш бий, жителаш, чӀоагӀа нарушенеш ю цар. Шоай безам боацаш беса реконструкци хьаю шоай квартирашка. Цу тӀа гӀолла дани, харцани проложить ду отопление. Индивидуальное отопление ю оаха аьле, кегар харца хӀамаш ду. ЦогӀа угарлаш хул наха. Ну, цар тӀехьалаьца хӀама хургдоацаш, спискаш тхоайга йолаш я, спискаш Горгаза передавать ду оаха, индивидуальное отопление оттаяьчар. Саг шийгара зе дӀа ца доалаш, нахаца тарлуш, вахаргахьа, леларгахьа цӀена хила воагӀа. Из да Марем ший дезалхочоа, йоӀа-воӀа даим хьалхадоахар. Даже хӀанз квартирашка вех ма яхий со, даже уж нах нувхаш аракхувсаш хилча, дӀаоалар аз, гой шоана, нах Ӏокхувсаш шоана, иштта йиш яц, из нийса дац. Из да а дац нийса. Со сайна даже, хӀанз даже кхыча городе со яхача, Ӏа беш ба болх замечательно да, лаьрхӀа бӀарахьежа безам боагӀий хьа, хьожаш хул со из город мишта я, мишта лелаю, мишта убирать ду цар, иштта хьожаш хул со. Даже из цхьа каьхат Ӏокхесса магац сона сайна. Мега дац, мага магац. Хьай болх кхы а мел бизза кхоачашбеш дӀахьо лаьрхӀа йоах. Да, эггара са чӀоагӀа желание ма вайра хой, стопроцентно наха йоахал дӀайо. Стараться ду аз, ну, вайна хеташ беса хул мишта хул из. Ахьат да гаьна дац. Вай теш, программа турпалхо мо болча наха цу хӀаман кийчо дика яхаргхилар. Наха йоахал дӀа ца кхоачаш цӀенош дусарг ца хилар. Цу хӀаман тӀа къахьегаш ба программа турпалхой.